بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة لطلاب الصف الرابع الابتدائي، إن شاء الله النهاردة معنا Unit 2 Lesson 2 درس الساينس العلوم. بالنسبة لطلاب الصف الرابع الابتدائي، إن شاء الله النهاردة معنا Unit 2 Lesson 2 Unit 2 Lesson 2 يعني الوحدة الثانية الدرس الثاني، ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بالنسبة للكلمات عندنا listen and repeat. كلمات listen to مع بعض. how tall يعني كم طول. how long يعني كم طول. الفرق ما بين how tall و how long. how tall يعني كم طول ولكن الارتفاع، يعني ما نقصد بحاجة مرتفعة. أما how long بنقصد بيه كم طول بس حاجة بالعرض. يعني برضو لما أقول how tall are you كم طولك، طبعا الشخص ارتفاعه. ولكن لما أقول how long is the street ما طول الشارع، طبعا الشارع بالعرض. how long is the river ما طول النهر. يبقى عندنا how tall كم طول ولكن مقصود بها الارتفاع. ولكن how long مقصود به كم طول بس اللي هو المقصود الطول بالعرض. how heavy يعني كم الوزن. how heavy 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 يعني كم الوزن. how heavy open areas يعني مناطق مفتوحة. open areas مناطق مفتوحة. female يعني أنثى. male يعني ذكر. male again female يعني أنثى. male طبعا كلمة male هي نفسها كلمة female بس هنشيل الاف اي، أو لو هي كلمة male ذكر ونزود لها اف اي بقت أنثى. male female mammals يعني الثدييات. mammals يعني الثدييات. how tall how long how heavy how tall how long how heavy. open areas female يعني أنثى. male يعني ذكر. mammals يعني الثدييات. بالنسبة لإكسترا ووردز كلمات زيادة. mice يعني فئران. beautiful يعني جميل. lose يعني يخسر أو يفقد. lose thick يعني سميك. travel يعني ينتقل أو يسافر. travel warm يعني دافئ. يعني دافئ. steep eagle يعني نسر السحاب. steep eagle يعني نسر السحاب، يعني يربى في ما بين السهول يعني. steep eagle. heat يعني حرارة. اللي هي حرارة. heat north يعني شمال. north left يعني يرفع. left centimeters يعني سنتيمترات. دي وحدة قياس الطول. سنتيمترز. كيلوغرام وحدة قياس الوزن. كيلوغرام. which يعني أي. where يعني أين. مرة تانية الكلمات how tall how long how heavy open areas female male mammals mice beautiful lose thick travel warm steep eagle heat north
left centimeters kilogram which where اللي هي أين. عندنا expressions يعني تعبيرات لابد برضو نحفظها في الدرس. during the day يعني أثناء النهار during the day. keep it warm يعني يحافظ على دفئه keep it warm. around 30-40 years يعني حوالي 30 إلى 40 عام. around 30-40 years. keep it warm يحافظ على دفئه around 30-40 years. about 1 kilogram يعني حوالي 1 كيلوغرام. about 1 kilogram. at night يعني في الليل at night. هنا بقول لنا pop quiz and vocab. تعال كده نشوف look and write. بقول لنا هنا look and write يعني انظر واكتب. طبعا ده ايه فينيك فوكس يعني الثعلب. طبعا هنا فينيك فوكس FENNEC فينيك فوكس. هنا eagle اللي هو النسر eagle EAGLE. spider العنكبوت SPIDER spider اللي هو العنكبوت. هنا بقول لنا animal fact file. يعني ايه animal fact file ده؟ قال لنا fact file is a collection of information. الفاكت فايل اللي هو ملف الحقائق عبارة عن مجموعة من المعلومات about a particular subject عن موضوع معين or a product يعني عن منتج. A fact file is a collection of information about a particular subject or a product أو منتج. read the fact file and complete. طبعا هنا هنقرأ عن الحيوان أو الانيمال اللي معانا أو البيرد وبعدين نكمل. فينيك فوكس الثعلب الأفريقي فينيك فوكس. where does it live قال لنا in the deserts of North Africa. يبقى الفينيك فوكس lives in the deserts of North Africa. how tall is it يعني طوله ايه 20 centimeters يعني حوالي 20 سنتيمتر 20 centimeters. how heavy is it طب كم وزنه about 1 kilogram. how long is it يعني كم طوله 30-40 centimeters. what does it eat يعني ماذا يأكل. what does it eat insects small lizard and mice. again بالنسبة للفينيك فوكس ثعلب اللي هو أفريقي أو الثعلب الأفريقي فينيك فوكس. المعلومات اللي عنه عندنا 5 معلومات. أول حاجة where does it live أين يعيش in the deserts of North Africa. again in the deserts of North Africa. how tall is it كم طوله 20 centimeters. how heavy is it about 1 kilogram. how heavy is it about 1 kilogram. how long is it 30-40 centimeters. يبقى عندنا in the deserts of North Africa بيعيش طوله how tall is it 20 centimeters طوله 20 سنتيمتر.
how heavy is it وزنه 1 كيلوغرام about 1 كيلوغرام تقريبا كده أو حوالي 1 كيلوغرام. how long is it كم طوله 30-40 centimeters 30-40 centimeters 30-40 centimeters حوالي 30-40 سنتيمتر. what does it eat what does it eat ماذا يتغذى على insects small lizards and mice insects small lizards mice insects يعني حشرات small lizard سحالي mice اللي هي الفئران. يبقى it eats insects it eats insects small lizard small lizard mice small lizard mice. تعالوا نقول لنا insects big desert hot pure cold the Finnish fox lives in the طبعا in the deserts يعني في الصحاري. يبقى هنا هنكتب على deserts number 1 ونكتبها في النقط. it's smaller than other foxes يعني أصغر من باقي الثعالب. its ears are أذنه are ايه شايفينها كده are big يبقى هنا its ears are big يعني أذنه كبيرة. it's really big the Finnish fox needs big ears to hear بيحتاج الأذن الكبيرة to hear space to hear ايه to hear yes insects and small animal to hear insects عشان يسمع الحشرات and small animals during the day أثناء اليوم أو خلال النهار it's space in the desert it's cold ولا it's hot طبعا it's hot مفروض ان الطقس في النهار بيبقى hot in the desert hot يبقى هنا number 4. The fox loses heat بيفقد الحرارة from its ears من أذنه. At night it's وفي الليل بتبقى it's ايه it's cold يعني الجو بيبقى cold. The fox thick fur يعني الفرو الكثيف keeps it warm يعني بيخليه دافي يبقى هنا number 6. مرة تانية الباسج The Finnish fox lives in the deserts بيعيش في الصحراء It's smaller than other foxes Its ears are أذنه It's big يعني كبيرة It's really big The Finnish fox needs big ears to hear insects محتاج أذن كبيرة عشان يسمع الحشرات and small animals والحيوانات الصغيرة During the day أثناء اليوم It's hot in the desert The fox loses heat from its ears at night It's في الليل it's ايه it's cold The fox is thick طب في الليل هيعمل ايه The fox is thick fur يعني الفرو الكثيف اللي هو التقيل اللي بيغطي جسمه keeps it warm بيجعله دافي. تعالوا كده number 2 Read the fact file and complete هنقرأ الفاكت فايل وبرضه هنكمل steep eagle يعني النسر السهوب How long does it live يعني بيعيش كم سنة حوالي كم سنة around 30-40 years around 30-40 years يبقى how long does it live كم المدة اللي هو بيعيشها around يعني حوالي around 30-40 years around 30-40 years how heavy is it وزنه قد ايه how heavy is it around 3 kilograms around 3 kilograms حوالي 3 kilograms around 3 kilograms around 3 kilograms how long is it كم طوله from wing to wing من الجناح للجناح around 170 centimeters 170 centimeters مرة تانية how long is it يعني كم طوله how long is it around أو from wing to wing around 170 centimeters around 170 centimeters ده بالنسبة لمين ستيف إيجل. مرة تانية ستيف إيجل المعلومات عنه أو الفاكت فايل ملفه الحقائق عنه how long does it live يعني كم المدة اللي بيعيشها around 30-40 years
30, 40 years. How heavy is it? How heavy is it? Around 3 kilograms. Around 3 kilograms. How long is it? How long is it? كم طوله? From wing to wing. Around 170 centimeters. 170 centimeters. Wings, steep, beautiful, female. Look at the eagle flying. بص كده على الإيجل وهو بيطير. It's beautiful. It's beautiful يعني هو جميل. يبقى نيجي على beautiful ونكتب number 1. It's beautiful. The space eagle travels. The steep eagle. The steep eagle اللي هو السهل اللي هو النسر السهوب. Travels from Europe to Africa in winter. بيسافر من أوروبا لأفريقيا في فصل الشتاء. The steep eagle travels from Europe to Africa in winter. It lives in very big open areas. It lives in very big open areas. بيعيش في المناطق الكبيرة المفتوحة. It lives in very big open areas. It lives in very big open areas. It eats other birds. بيتغذى على باقي الطيور. Small mammals. الثدييات الصغيرة. And rabbits. والأرانب. When it opens its wings. لما بيفتح wings اللي هو الجناحين. When it opens its wings it's longer than you. بيكون أطول منك. It's longer than you. The female is bigger and heavier than the male. The female يعني الأنثى is bigger يعني أكبر and heavier وأثقل من الميل. مرة تانية the female is bigger and heavier than the male. تعالوا مع بعض نقرأ again about the steep eagle. Look at the eagle flying. Look at the eagle flying. It's beautiful. It's beautiful يعني جميل. Isn't it? أليس كذلك? The steep eagle travels from Europe to Africa in winter. The steep eagle travels from Europe to Africa in winter. It lives in very big open areas. It lives in very big open areas. It eats other birds, small mammals, and rabbits. When it opens its wings, it's longer than you. It's longer than you. The female is bigger and heavier than the male. The female is bigger and heavier than the male. Look, read and write. Look, read and write يعني انظر واقرأ واكتب. Where does it live? أين يعيش? The fence fox lives in the desert. The fence fox lives in the desert. What does it eat? بقولنا هنا طبعا it's 20 centimeters tall and 40 centimeters long. It's 20 centimeters tall يعني طوله 20 سنتيمتر وعرضه 40 سنتيمتر. It eats بيتغذى على الانسكتس الحشرات small lizard اللي هي السحال الصغيرة and mice والفئران. طيب how heavy is it? وزنه كام؟ It weighs about 1 kilogram. It weighs about 1 kilogram يعني حوالي 1 كيلوغرام. It has big ears عنده أذن كبيرة to hear insects عشان يسمع الانسكتس الحشرات and small animals والحيوانات الصغيرة. عندنا برضو fact file. Where does a steep eagle live? Very big open areas. Very big open areas في المناطق المفتوحة الكبيرة. How long is it? How long is it? يعني طوله from wing to wing around 170 centimeters. From wing to wing around 170 centimeters. How heavy is it? How heavy is it? يعني كام وزنه around 3 kilogram. Around 3 kilogram. How long does it live? How long does it live? بيعيش قد ايه؟ around 30-40 years. Around 30-40 years يعني حوالي 30 إلى 40 سنة. بقولنا write paragraph. هنكتب paragraph. مثلا لو كتبنا paragraph عن
أي حيوان من الاتنين دول، ونكتب مثلا عن طبعا ده باراجراف عن الفنس فوكس اهو. the fence fox lives it's كذا. طب تعالوا نعمل باراجراف عن ستيب ايجل. هنقول ايه؟ طبعا لما نيجي نكتب باراجراف بنسيب مسافة كلمة وبنبدأ بحرف كابيتال. نقول نبدأ اللي هو مين؟ the steep eagle. the steep eagle lives يعني بيعيش. lives in big open areas. in big open areas. مرة تانية steep eagle lives in big open areas. دي number 1. نبدأ من أول السطر ونبدأ الجملة التانية. it's around 3 kilogram it's around يعني حوالي 3 كيلو جرام. عايزة أقول how long does it live بيعيش قد إيه. it lives طبعا الجملة التانية تبقى مباشرة جنب الجملة الأولى. it lives around 40 years. عايزة أقول بيتغذى على الطيور. نقول مثلا it eats birds أو small birds. بيتغذى على الطيور الصغيرة small birds. mammals الثدييات and rabbits وعلى الأرانب. طبعا ده باراجراف عن الإيجل. في the steep eagle lives in big open areas زي ما هو ذكرها لنا في number 1. لسه برضو ما قلناش جملة على طوله. احنا طبعا قلنا it lives in very big open areas أو in big open areas. it's around 3 kilograms ده وزنه. ممكن نقول it's from wing to wing around 170. كمان جملة اهو it's لأن طبعا المعلومة دي برضو مهمة عنه. طبعا قلنا بيتغذى أو it eats small birds. احنا استغنينا عنها وغيرناها بجملة it eats small birds mammals and rabbits. ممكن نقول جملة it's 170 centimeters it's 170 centimeters long يعني طوله from wing to wing يعني طوله كده حوالي 170 سنتيمتر في الطول من الجناح إلى الجناح. it's 170 centimeters long from wing to wing يعني من الجناح للجناح حوالي 170 سنتيمتر. بعد كده عندنا الجزء الخاص بالرايتنج. يا ريت كلنا نحفظ الكلمات ونكتبها زي مثلا mammals MAMMALS. مرة تانية MAMMALS يبقى هنا ايه MM وهنا S. mammals MAMMAS MAMMALS. female FEMAL female. عايزة ذكر ميل MALE. مايس فئران MICE جاء من كلمة ماوس يعني فأر. المفرد منها ماوس MOUSE ده فأر واحد. لكن مايس فئران حرارة هيت هو كان سبيل HEAT. كثيف أو سميك thick THICK. warm يعني دافئ warm WARM. lose يخسر LOSE. lose يخسر LISE.
steep eagle يعني نسر السهوب. STEEPP eagle EAGLE. Fence fox FENNEC FOX. area AREA. travel TRAVEL. lift يعني يرفع LIFT lift يرفع. تعال نشوف الإكسرسايز on lesson 2. Listen and write true or false. The steep eagle eats mice and small lizards. طبعا هنا mice. The steep eagle eats mice and small rabbits أو small mammals. فطبعا هنا false. نكتب هنا false. Number 1 false. The steep eagle travels from Africa to Europe in winter. طبعا بقول لنا the steep eagle travels from Europe to Africa in winter. يبقى طبعا العكس، يبقى هنا برضو false. ليه؟ لأنه travels from Europe to Africa، لكن هنا قال لنا Africa to Europe. The steep eagle lives in a very big open areas. بيعيش في المناطق الكبيرة المفتوحة. طبعا هنا true. read and match يعني هنقرأ ونسمع. the fence fox الفنس فوكس ده ماله؟ has big ears عنده أذن كبيرة. has big ears يبقى هنا نكتب number 1. the steep eagle النسر السهوب eats birds, small mammals and rabbits. يبقى هنا letter B. It's cold in the desert at night في الليل. It's cold بيبقى الجو بارد في desert at night في الليل. نكتب هنا number 3. read order and write هنقرأ ونرتب ونكتب. at the look at the flying eagle مرة تانية. look at the flying نشوف الفعل الأول. look at the flying eagle. look at the flying eagle. a fence اسمه a fence ايه؟ a fence fox is 30 centimeters long. مرة تانية a fence fox is 30 centimeters long. 30 centimeters long. which animal has big ears. which ايه؟ أي حيوان عنده أذن كبيرة. يبقى جملة تانية which animal has big ears. which animal has big ears. طبعا ده سؤال which animal has big ears. read the passage and answer the questions. the fence fox lives in the deserts of North Africa. The fence fox lives in the deserts of North Africa. يعني الثعلب الأفريقي بيعيش في صحاري شمال أفريقيا. It's smaller than other foxes. أصغر من باقي الثعالب. Its ears are big يعني أذنه كبيرة. The fence fox needs big ears. محتاج big ears يعني أذن كبيرة. To hear insects عشان يسمع الحشرات. And small animals والحيوانات الصغيرة. It eats insects يعني بيتغذى على الانسكتس اللي هي الحشرات. Small lizards اللي هي السحال الصغيرة. And mice والفئران. It weighs about 1 kilograms. It weighs يعني بيزن حوالي 1 كيلوغرام. The fox loses heat يعني الثعلب بيفقد الحرارة. From its ears من أذنه during the day خلال النهار. The fox's thick fur يعني الفرو الكثيف للثعلب keeps it warm بيجعله دافئ at night. The fox loses space from its ears بيفقد من أذنه. قال لنا إيه؟
loses weight. تعال نشوفها كده من القطعة. loses heat، يبقى عندنا هنا loses heat. The fence fox is space than other foxes. بالنسبة لباقي الثعالب هو ايه؟ smaller يعني أصغر. smaller يعني أصغر. The fox's thick space keeps it warm at night. يعني الكثيف اللي بيجعله دافئ. طبعا fur الفرو الكثيف. طبعا هنا the fox's fur يعني الفرو. Where does the fence fox live؟ أين يعيش الثعلب الأفريقي؟ طبعا نجيبها من الباسج. قال لنا هنا the fence fox lives in the deserts of North Africa، ونكتب السطر ده كله في إجابة السؤال نمبر 4. يبقى ده إجابة سؤال نمبر 4 ونكتبه في النقط. يبقى نكتب the fence fox lives in the deserts of North Africa. دي إجابة question نمبر 1. نمبر 5. What does the fence fox eat؟ ماذا يتغذى عليه الفنس الأفريقي؟ نجيبها برضو من الباسج. It eats يعني بيأكل insects حشرات small lizard and mice وفئران. طبعا هنا it eats يعني بيتغذى على الانسكت الحشرات small lizard السحال الصغيرة and mice، ونكتب طبعا إجابة السؤال بدأ من عند كلمة it eats. يبقى الإجابة من عند it eats insect small lizard and mice، ونكتب عليها question number 5. بعد كده عندنا choose the correct answer from A, B, C or D. The desert is a space at night. الصحراء بتبقى مالها في الليل. طبعا هنا cold يعني باردة في الليل، لكن at day hot. The fox's space fur keeps it warm. The fox's fur فرو للثعلب الفرو الكثيف اللي هو the fox's thick fur. The fox's thick fur. The space eagle is bigger and heavier than the males. طبعا ده female الأنثى للنسر أكبر وأثقل من الميل الذكر. The fence fox needs big space. الفنس فوكس محتاج ايه؟ big ears يعني أذن كبيرة to hear insects عشان يسمع الحشرات. Read and complete the text with words from the books. هنقرأ وهنكمل النص من الكلمات اللي عندنا heat، عندنا fur، عندنا insects، عندنا feather. The fence fox lives in the desert. It has big ears to hear عشان يسمع ايه؟ to hear insects. يبقى هنا نكتب كلمة insect insects. And small animals. The fox loses بيفقد ايه from heat؟ طبعا loses heat يفقد الحرارة heat. From its ears it has thick عنده ايه كثيف thick fur يعني فرو thick fur to keep it warm at night. Write paragraph of 3 sentences. هنكتب باراجراف من 3 جمل of about 18 words من حوالي 18 كلمة using the following guiding words. ونستخدم الكلمات اللي عندنا steep eagle عن النسر السهوب beautiful fly eat female bigger male. تعالوا مع بعض كده نقول ايه the steep eagle. the طبعا نسيب مسافة كلمة the steep eagle lives in big open areas. ممكن أقول the steep eagle عشان نلخصها is beautiful. the steep eagle is beautiful ونستخدم الكلمة اللي اعتهالنا عشان نسهل على نفسنا is beautiful يعني جميل. نحط فول ستوب. نبدأ الجملة التانية مباشرة من جانب الجملة اللي احنا بنسيب مسافة كلمة وبنبدأ fly eat female. طبعا اللي ايه it flies أو it can fly بيستطيع الطيران it can fly. طبعا هنا it can fly. نبدأ من أول السطر ونكتب مين eat بيتغذى على نقول eats يعني بيتغذى it eats small birds بيتغذى على small birds mammals and rabbits. والأرانب كمان عندنا it eats small birds mammals and rabbits
كمان عايزين نقول كده جملة كمان female the female الأنثى is bigger than the male. الأنثى بتبقى أكبر من الذكر. طبعا هنا الباراجراف بتاعنا سهل جدا وبسيط، كلها من اللي احنا خدناه في الدرس. يبقى لو جينا نكتب باراجراف بنسيب مسافة كلمة، بنبدأ بحرف capital. The steep eagle is beautiful. It can fly. It eats small birds, males and rabbits. The female is bigger than the male. الأنثى بتبقى أكبر من الذكر. طبعا هو عايز 3 جمل، احنا كتبنا له 4 وسهلين جدا. بالنسبة لسؤال البانكشويشن يعني علامات الترقيم، which animal can fly. طبعا أول حرف في الجملة بيتعمل capital، يبقى هنا which is W capital. which animal can fly، وبعدين question mark لأن ده سؤال. يبقى احنا عملنا حاجتين، بداية الجملة حرف capital، وفي النهاية بنحط full stop. يبقى هنا W وهنا الفول ستوب. طبعا هنا بداية الجملة حرف كابيتال، وفي النهاية question mark يعني علامة استفهام. ومن هنا وصلنا لنهاية الدرس الثاني، وانتظرونا إن شاء الله مع الدرس الثالث. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.